I'll check my WhatsApp. Sorry, my laptop and my. Please text me my. BJP gunda bahini husiar. BJP gunda bahini husiar. Police rwui gunda rok Tipra Motha no kasai manglak. Police rwui gunda rok Tipra Motha no kasai manglak. Hai khe choba cholinai. Mukhyamantri hai hai. Manik Saha tho tho. Manik Saha si si. Manik Saha hai hai. Swarashtra Doptor tho. BJP gunda bahini husiar. BJP gunda bahini husiar. BJP gunda bahini husiar. Police rwui gunda rok Tipra Motha no kasai manglak. Police rwui gunda rok Tipra Motha no kasai manglak. Hai khe choba cholinai. Mukhyamantri hai hai. Manik Saha tho tho. Manik Saha si si. Manik Saha hai hai. Swarashtra Doptor tho. भैया, तीन जगह से खबर आया है, कुछ इन्फॉर्मेशन आया था क्या? तो हम भी जाके वेरीफाई कर रहे थे। नहीं, वो नहीं है। पहला आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन है कि उस जगह में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है? कुछ वायलेंस हुआ कि नहीं? कुछ तो नहीं था ना? Ba jogdan sabha no twiwi je omo hai patimung mano twiwi norokni oro o je information rwna sare khorok bwswkno a patimung thaio FIR khe khlaijak kha hai khe ba tini thana phai tamo kok salaijak kha. Naidi actually chwng tabuk horni bisingo no Radhapur PS o phai sok paikha. Chini oro tongo amchaini no chini MLA tongo, borok gwnang Swapna Debbarma, tai Honorable MDC tongo, borok gwnang Ganesh Debbarma, tai chini Siklani President tongo Suraj Debbarma, tai district ni President borok gwnang Jiten, tai joto chini warrior rok tongo. Actually, mo tini je gothona wngmani, mo belai kha khamma hai ma tongkha. Tini chini oro Khumulwngo mananiya Mukhyamantri je kaisa sobano twiwi tini BJP ni gunda bahini rok o area o kaisa chokranto khaiwi je Tipra Mothani supporter rokno bunani bagwino borok tini o jaga o program khaiwi chwng srai srai mankha. Tamoni bagwi hinmale o Commando Club Radhapur o program wngo, Radhapur BC o. Kintu chini Tipra Mothani supporter no borok attack khai kha. Nini South Radhapur ekdom hachal prai 4-5 kilometer hachalo. Tini o jaga o chini Tipra Mothani supporter khorok brwi no borok ekdom darok bai tai nini arms pura latha tongo tei pura pistol bai ekdom pura attack khai badly ekdom injured wngkha, nok nukha tei hospital o khorok brwi ekdom serious injured wngkha. Samol Debbarma, son of late Budu Debbarma, tai Sanjoy Debbarma, late Surjo Debbarma, bini son of late Narendra Debbarma, tai Sudhir Debbarma, son of late Buddhamoni Debbarma, tai Joseph Debbarma, son of Subudh Debbarma. Borok ekdom serious bhabe borokno attack khaikha. Ar jara attack khainai no chwng sino, borok sino, sao para kaisani borokno. Mo chwng kintu kunu phano tolerate khaiglak, tabo chwng oro SDPO kok saka, additional SP kok saka. Kintu chwng khana ultimatum time rikha bono 11ta ni bisingo jodi o je chwng oro FIR copy khaimani je o borokno jodi detain khaiya hwnkha khe khana chwng tai rehe riglak borokno, nangkhe public bachai romnai chwng. Tai kaisa kok, mananiya Mukhyamantri no omono swngna muchungo. Mananiya Mukhyamantri Shri Manik Saha ji je jagao program khaina thango, a jagano gotona wngna nango. Mandai thangkha Mandai gotona wngo. Khumulwng phai Khumulwng gotona wngo. Taklok thangkha Taklok gotona wngo. Mo tamo sala? Mo kaisa conspiracy sompurno bhabe Tiprasa bai Tiprasa no bulai riwi butharlaini bagwi ekta chokranto choli tongo. Omtwin jodi khai tong hwnkhe Khumulwng o Taklok area o tei Chief Minister tei kailiya hai se jepang tong. Karon bo phai jodi gotona wngkha khe violence khai wngkha hwnkhe chwng omno kundin gosi nagra chwng will not tolerate hai se. Ang bono open challenge sao hai se jepang tong bo. Bo je jaga gotona, je jaga thang thang gotona nang. Tini o jaga santipurno bhabe program wng tong thani tang Tipra Mothani support thang buna nang. Attempt to murder not only bu simiya. Da bai tan kha helmet tongwi bachya kha. Khunjura ki da bai tan khunjura kisi thangkha. Chini khoroksa Samol Debbarma pura 3-4 ghonta kwlai lama kwlai kebu saimiya bridge o kwlaijak. Boni bike nosto, bike pura phatri khika. Ha? Police khosaina hangkha ulo. Chwng saimani area o sabo pistol twi tong, already chwng FIR bung khaikha, khana bini chwng action nango, chwng SDP no saka, additional SP no saka, SP no saka, khana bini jodi borok action nai hwnkhe detain khai hwnkhe chwng yakar glak, chwng mohai thana tongo tamo kwrwi ba tamo sadi. Thana tongo se kunu action ya hwnkhe bo chwng tam khaina? Mo waisa ya, tini waisa ya Khumulwng gotona. O Khumulwng gotona tini waisa ya. Chini Tipra Motha party bai sokjago. Habo chwng tolerate mane chwng siring siring tongo. Chini borokno attack khaio chwng habo siring siring tongo. BJP ni kormi hinkhe kisa khoros wng hakhe tamo high level authority ni instruction po. Borno high authority to public no high authority hai se. Public ni high authority ni mungwi param borno chini param borno tamo khai kaisa violence khaiwi chini borno case riwi khaina bai chesta choli tongo, taisa tabo election gana Tiprasa Tiprasa no bulainani, Tiprasa Tiprasa no khaiwi tamni bono divide khai case khainani bagwino mo kaisa chokranto choli tongo hai se. Ang manwi mukhyamantri sana muchungo, manwi mukhyamantri উদ্দেশ্য করে আমি বলতে চাই, আজকে এখানে এসে কি বলেছেন উনি? বিজেপি কর্মীর উপর কেউ যদি আঘাত করতে চায়, তাহলে আমরা কিন্তু ছাড়বো না। হ্যাঁ, এটা কি কথা? এটা উস্কানিমূলক কথা না? আপনি একজন মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরা রাজ্যের, আপনি কি শুধু বিজেপির মুখ্যমন্ত্রী? সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী আপনি, কিন্তু আপনি মুখ সামলে কথা বলবেন। সব জায়গায় উস্কানি কথা, উস্কানিমূলক কথা বললে হবে না। এটা কোনো তিপ্রাসারা, এটা যথেষ্ট বুঝেছে আপনার কি চক্রান্ত, এটা আমরা কিন্তু ছাড়বো না। কিন্তু আগামী দিনে খুমুলুং আমরা এইভাবে যদি আপনি এসে যদি আমাদের এখানে ভায়োলেন্স করেন, কিন্তু আমরা করতে দিব না। Chwng bono program khaini glak hai se. Karon area shanti tongthok chwng naio. Aboni bagwi tini Tipra Mothani borok rok khorok bwrwi jebe attack khaijakha. Abo Tipra Motha tini bo chwng kebno palta riya, chwng law and order no chwng bisas khai tongo, chwng sai rikha. Law and order tongo, law and order joto bagwi soman. Chwng habo law and order chwng yago naiya hai se. Kaje oro buchina nangnai, khanani bisi chwng deadline rikha, khana 11ta bisi jodi borok kuno action naiya hwnkhe, chwng public kuno aswk tongla, public jothesto alert tongo, ebong chwng sinibo tongo, a borokno sabo sabo pistol twi guri tong, sabo sabo oro go khai tong, gunda mostan khai tong, chwng sini tong, kintu omo chwng yakarglak hai se jepang. Hambai. Bo bahai patimung no twi tini hospital o nok tongmani. Puilano belai khe kha khammani kok. Norokni media ni thani belai nangkukmani bagwi tini kok ma sakha. Chwng oro chini bubagra bai ringjak, chini Agartala o Malanchini o se chini meeting tongo. Aboni bagwi chini prottekta area ni borok rok 527 ta ADC village khajak tongmani, aroni chairman hai khe jara active leader rokno ringwi chwng Malanchini o se meeting. Aboni pore chwng oro khwnakha thangphuru no ano je Radhapur ni OC phone khai saka, oro kaisa BJP ni program tongo. BJP ni program tongo to mukhyamantri phainai chwng kunu sana bo kwrwi, abo boni bepar hai phano bo saka. Aboni pore chwng jotono chini prottekta VC ni leader rokno chwng Agartala o thangjak. Hothat khai prai 3ta, 4ta hai rogo chwng khobor mankha. Oro Khumulwng o bujakha. Sa bujakha hinwi khoj khai nima ba Tipra Mothani jora se supporter khai tongnai rok. Borok tong kwchang tongmani, mane tong kwchang mane samung nangwi kwbangma jaga to thangwi mano borok to area ba. Ar thangmani bo BJP ni gunda bahini rok, prai ang je khwnamani hwnkhe 8-10 ta hai bike. borok lamao kasuwi, borokno kasui rijak. Borok thangnai bo kunu kwrwi, borok suja kok, Tipra Motha khaio. Obo haino bono tara Tipra Motha khaio hwnwi borokno kasui buwi tabuk je norok nukha na khoroknwi tabuk hospitalize tai kisa misa tuktai khe borok naijagwi thangkha. Oboni bagwi aswk khe selengma singjak, Tripura ni Mukhyamantri phaina hwnkhe hai tong kosong tongnai rok hai bui de thangman ba. Mukhyamantri phaina phaidi, kaham kok bini develop ni kok sapaidi, area ni kaham ni kok sapaidi. Phiyaba bini je kormi rok omo hai khe chini je tong kosong tongnai, para kwchang kwchang tongnai borok no bo kasui bumani. Oboni bagwi belai khe chwng dukhu nangkha. Boni bagwi chwng obono kok sanai, tabuk chwng oro hospital o chwng to Agartala ni phaimani lerkha chini aro program paimani. Tabuk chwng hospital o naiwi chwng tak thana o thanai, thana o thangwi kok sanai. O dusi no jodi omo hai tong kosong tongnai no buma, bunai rok no tini jodi borok no jodi police rok jodi abono jodi arrest khaiya hwnkhe chwng FIR bo khainai, arrest khaiya jodi hwnkhe chwng public romwi borok no chwng thana o rinai, abo challenge khaina bagwi chwng tak thana ni thangwi tongo, baki kok chwng bai kok salainai. Aboni bagwi chwng thana tamo decision na, tamo kok rw, aboni bagwi chwng tak thana thanglainai, chwng thana bai kok saya kok tak thanglainai. Tabuk amo hai se patimungno twi norok je bujakmani ta, a bujakmani bo kebono identify khai de mankha? Chwng to oro norokni media ni bisingtwi aro norok swng tini chwng khna naina phai borok, borok to sini mankha, borok koyek jono sini mankha, koyek jono sini kha borok to je tabuk chwng mankha para kaisa si. Para kaisa ni borok rok se omo hai khe bulai tongo, tar mane para kaisa ba bo tam party bai bo tam support kha, abo to sinai ne, omo khe sinai ne borok khlaio, boni bagwi teibo chwng khna kha, borok no direct koknani bagwi lok khai khir kha silai, o hai rok khna o, abo to borok ni je samani kok se no media o no je samani khna kha, boni bagwi silai twi da twi kasui bu, tar mane nukha chwng helmet nugo. Total helmet rok swbai khe hwnkhe tabuk chwng khna kha borok ni je, borok je personal khlai chalok tongo bongni bike, tinta bike already seize khlai rwkha. Swbai khe bai khe aborok chwng khna ya, chwng khorang aswk nai manliya, aboni pore tamo wngnai chwng khna bike kok se. Hambai. Khorok bwswk? Tabuk chwng khorok bwrwi, khorok bwrwi no oro chwng injured nuk khaikha, baki tuktai kisa misa je gana rok khe, naijak rok thangkha, abo ang aswk clear khe tabuk khorok bwrwi no chwng oro man phaikha.